ito ay pinagsama-sama upang maging maayos ang pamilya at maging isang matagumpay na ina, isang babae. O, kaya ba ninyo ang dedikasyong ito? Makiisa sa makukulay na pagtatanghal at parada. Hatid ang saya para sa bawat pamilya. Selebrasyon ng kultura, sining, at pagkakaisa. Matutunghayan dito sa lalawigan ng Laguna. Samahan niyo kami sa pagdiriwang ng Anilag Festival. Anilag Festival. Anilag Festival Level Up 2026. Level Up 2026. Hatid ng Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Anilag Festival. Maging fuel efficient. Siguraduhin na walang bagahe na di kinakailangan sa sasakyan. Magmaneho nang wasto at iwasan ang idling. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Noong Setyembre 2025, dumaan ang Bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, "Rebuild as soon as possible." Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng dalawang linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate alone. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili nang libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-isa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo ang nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin niyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasubong! Uy, arisgado didi iton aton background. Palibhasa nakapag-break time. Yes, mga kasubong, nakapag-break time na kam, ano? May-ada ba dida sobra nga talali? Pwede kuno it i-send. An kinabag-o yana nga pagpapadara, uy, balitaw. Bisan kamo it yana super okupado, kay ha sugad hini nga mga takna, o adi, pasado kita alas 4:16 minutos, nakalabay alas 4. Sa naton dida, mga kasugbong, bisi-bisihan ini an paghinangpos san ira mga buruhaton yana nga adlaw han Martes. Kay nakain ka kuno, atay kakulop. Way naton linaog, ay kuno paglilinalaag, yes. Para makahikay kita hin aton ig-share, kasugbong nga kahanginan. Martes kita nga adlaw, Marso 17. Oy, diri la adto naton mga kasugbong nga mga panimalay ha mga umhanan adton bisi-bisihan yana. Uy, kumusta ngay-an an aton mga kasugbong nga mga parag-uma? Sana wara pagtaligsik ha iyo dapit kay nasiring man hi PAGASA in bisan kon masira kita, tapos ada la gihap an medyo dampog nga talali, ngan may-ada mga higayon hin mga talagsa nga pagtaligsik. Sana talali la at para adton iyo binari. In wara mahulos bisan la hin tala, kay kinahanglan it humay in mamara para diri mag-amhok. Damo na naton mga kapatid, bisan an diri mga parag-uma. Nainay pagkarasikas sa pananom. Ala, sige, asya na it sana all nangangarisgar. Yes, an aton liwat kasugbong nga mga igkarasi, mga kawani ni Mano Gobyerno. Labi na adto, ano niya na, nag-observe han 4-day compressed nga pagtrabaho. Sugad pa ini hira hiton alas 6 yana nga evening. Kaysa ha nakakasanayan to ha Tagalog nga pagka lapos na hit 5 o'clock o 5:01, nalibada na ha opisina, gawas na la an pira nga damo pa adton buruhaton. So yana, ngada hira hiton alas 6, pero ngada na la hiton Huwebes an ira pagtrabaho. Lunes, ngada hiton Huwebes. Hiton Biyernes, wali na. So, kuno kami ate, in am na it ide-devote hiton pagpakaupay hit am garden. Asya an amon tsarika kanina. Manananom hin pipino. Speaking of pipino, ngada kan Bugto Leonor, didi naman na kan Abong. Nagsudoy ini hin pipino, didi naman ha City Hall. And the friendship ini ni Ate Jennifer Golmatico, uy, maghimsugo, oh. Adton iya baligya nga pipino. Tapos an aton daman kasugbong nga empleyado hit City Hall, may baligya nga utanon. Asya pa dida nagsinisiring. Basta may-ada mga itinanim, may-ada naaani ngan kadugangan nga kita. And indirectly, so, pahit ka mag-araman unknowingly. Diri la balitaw sinasadya. Nakakabulig na kami pagtaga food security. Oy, adi, nasiring didi, Jennifer. Hello, ate, sa mga genetics at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Yes, thanks much, Baying. Uy, kumusta dida iton iyo pagkayaking dida naman ha kan Abong? Siguro ada katutugpas si iyo Kuya Mel. Kuya Melchor Caspe. Sige, bawo, bisan kamo hit bisi-bisihan yana nga afternoon, sureness, naarangkada kita hit pagmalakahuman hiton aton mga trabahoon. Kay antes pa tumunod hi Mister Sun, kinahanglan nahuman tanan at mga trabahoon. Kay ano kuno, Ate Sok, pagtunod ni Mister Sun, manmamarong kami. Sabay ganon, mag-Earth Hour, salit. Antes pa kuno tumunod ni Mister Sun, kinahanglan nakapangiklop na. Yay! So, uni naton it igsi-share kun anong oras si Mister Sun matutunod. Pero natika kuan na hiya, natika evening na iton iya pag, ano ini, paglibada. Paglibada kadyan, ada gad la it hiya. Kay pagkabuwas, maluoy sa Diyos, magbubunias dadaman it hiya. Yes, lakip hiton aton igsi-share yana nga afternoon. Siyempre, adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Ilabi na adton ira mga pag-good news sa aton. Tikang pa hin kaninan morning ngan yana nga afternoon, adton ira pinaka-latest nga pag-share, adton ira mga pa-info aton pagtaga weather, in waray daw good low pressure area nga ira namomonitor. Thanks God, sana tuloy-tuloy na in nga good weather nga aton na-eksperyensyahan. Ngan, di ba, nakaka-eksperyensya kita nga hiton evening, hit gab-i, hit maagahon, bisan ngani hiton daytime, nga matarutaghom hin adlaw. Gawas na la talaga daman hin udto kay pastikalan. Aabaton talaga nim it dagaang ni Mister Sun, pero kaagahon ngani, bisan hin waray pa alas 11, oh, hiton natika urudto. In matarutaghom la gihapon iton urupoy hit hangin. Ngani bisan iton aton mga tanom, baga nakuan daman hira, naarbol hini nga matarutaghom naton nga weather. So, lakip hiton aton igsi-share yana, an pa-info ha aton han PAGASA. O, may-ada daman hira gin-share nga pinaka-latest nga satellite image nga pagparigon iton nga pagsumat ha aton nga diri la it nira tinalaps. Tinalapan kadyan, may-ada it nira, ano, may it nira ekipahis. Hita, pag di nira gingunguliko-likong kay matitilikbong asya ini yana iton aton panahon. May it nira ginbabasihan. Hala, ano daw gud at hiya la, nagkuan man kami kanina. Nag-surf kami didto naman han kanan DOST PAGASA website. In nasugad didi. Iton hiya, ira surok, ay, not didi, an aton, ito. It nga surok hit nga mga satellite image ni PAGASA. It na kinukuhaan nira hit nga mga paimpormasyon, pagtaga-weather, nga nasugad asya ngan hini, may-ada LPA outside PAR, hi LPA, posible sumulod ha PAR, masugad ini nga mga oras, o di kaya magre-recurve hiya, matipahirayo it Philippine Area of Responsibility. May-ada hit nira mga, ano ini, Himawari 8/9 nga mga geostationary weather satellites. So, asya it iton surok nira hita impormasyon. Oo. Tapos ira na may gin, siyempre, mga trained man it nira pag-appreciate hit mga datos tikang han nasabi nga satellite. Sinunod daw gud ini successor hadton kanan JMA, Japan Meteorological Agency's Multifunctional Transport Satellite, MTSAT series. So at least, kita yana nga henerasyon, diri sugad han aton nga mga lola, lolo, ngan hira na la it hibabaro nga nabadyo na. Kinada na nagpupulayan ira atubangan an bagyo. Siya tanton ira mga istorya ha aton. Diri sugad yana nga antimano pa, pira pa ka adlaw, updated na kita kun ano it posible mahitabo iton masunod nga mga adlaw, may kalabutan na mahit pagtagapanahon. So, ada na lahat. Ano an aton sadang buhaton para maging panatag ang ating kalooban? Ito balita aton isi-share, adi pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Para kita matanol. Oh, kun si kuno Ate Shok, i-share it. Basta nasa ni PAGASA, waray nira namomonitor nga low pressure kasi kuwat ate, pinis kay exam la kami pisikan, sughan Domingo, ni ano, ni Samelco. Okay, adi kita. Nasiring PAGASA, dida adton ira pinaka-latest nga weather forecast, oy, on the dot hira yana adton pag-share. Dida adton ira official FB page, ngan hadton ira website, an adton buod, synopsis hadton ira pa-weather update ha aton yana nga alas 4, hangkulop ini nira iginpagawas dida adton ira triple W website han PAGASA. Ito, northeast monsoon, apektado hini adton northern ngan central Luzon. Paghimay hini han PAGASA, nasiring didi, hain kita hiyuyungod. Uy, diri kita didi honorable mention. Caraga, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, and Aurora, medyo maarom didto ha ira with light rains, dara han northeast monsoon, whereas sa Metro Manila, Ilocos Region, Calabarzon, Calamba, Laguna, tapos Batangas nga mga lugar and the rest of Central Luzon, kuan didto ha ira, medyo maarom with panalagsa nga mga pagtarias, light rains, dara han northeast monsoon. Ha iba naman nga parte hiton aton nasod, so hani kita hinabilong. Partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers, pero ada daw gud an posibilidad hin mga pagkikilat, paglilinti, pastilan, ayaw la anay hit kay, di ba, naglilipak, naglilinti, danay da mait, nagbububunak. So, sugad nga mga higayon nga magpapakita an gilas hi thunder, nga hi lightning, in, tapos papadisan hin mga pag-uran, magin mabinantayanon na la kita hiton mga peligro nga resulta hit masulog nga mga pagpupudos, ita mga tigda nga pagbaha ngan hin pagtuno. Ngadi kita hit coastal water condition, iyay. Asyagan siring nga naton friendship. Bisan ngani didi hiyo Kuya Ivan, medyo mabalud. Adi, northern and eastern section hiton Luzon, pati pa hiton eastern section hiton Visayas, o dinhi ta aton it nabalandra nga coastal areas na butada hit Pacific Ocean, moderate to ra pa rin, mga kapatid, 2.1 to 3.4, 3.4 meters iton posible nga kahitas-on hit balod. Eastern section hit Mindanao, moderate to rough iton coastal water condition. Igin-ibanan han PAGASA adton ira pagtantya han kahitas-on han balod. 2.1 to 3.1 meters. Pero mabalod la gihapon, my friend. The rest of the country, light to moderate. Slight to moderate. Light to moderate kuan it pag-adjective it hiton pag-describe hit wind speed. Pero kon pagtagabalod, slight to moderate. 0.6 meter to 2.5 meters. Hala nga didto an iya pagtunod, sunset at 6:07. Uy, natika-evening na, mas natikaalaw naman it pagbunyas ni Mister Sun at 6:02. Aton na la ipa-share. Mag-aarayom ini nga aton pagtagapanahon, pagtaga mabalod nga kadagatan. Didi hadton post, hadton aton mga kasugbong han Coast Guard Eastern Samar, an hour ago nira nga post, nasiring didi, may naton kapatid nga daw nahulog dida hadton sakayan. An iya sinasakyan nga sakayan pandagat, nasiring, adton Coast Guard Eastern Samar, nag-iimpormar ha aton ngada hadton mga nagnanabigar ha kadagatan, adton aton mga fisherfolk didto, o hin-o man nga magbibiyahe ha kadagatan, dinhi naman hiton bisinidad hiton, dinhi ha aton Eastern Samar, partikular na dida hiton katubigan hit Barangay 12 ha Dolores, kay may-ada daw gud naton kasugbong nga nahulog dida han sakayan pandagat dida han Marso 16, Marso 16, so kakulop in, Lunes nga adlaw, pagtantya didi han oras, mga banda alas 7 han evening. Ini nga nawawara naton nga kasugbong, ginkikilala nga hi Mister Marlon Picardal Rebeche, 42 anyos, ngan residente hiton Barangay Trinidad, Oras, ha bungto, Barangay, oh yes, Trinidad, ha bungto hiton Oras, dinhi naman Eastern Samar, ngan Base hini nga pa-info hiton Coast Guard Eastern Samar, hasta daw ngada yana nga ira ini igin-share nga advisory dida hadton ira official FB page, hi Mr. Rebechi, in nagpapabilin la gihap nga waray hikikit-i, unlocated. Salit nagpapadayon iton search and rescue operation. Kasumpay hini, in ginahangyo adton Coast Guard Eastern Samar adton mga sakayan pandagat nga magbiyabiyahe dida nasabi nga kalalawdan dida hiton may bisinidad hiton Dolores nga in kon mahihimo in magin kunta hira in bangin nira, ano, in may nira makit-an nga kasugbong naton nga adto hiton kadagatan in, ano ini, makipagsumpayan ha gilayon ngada naman hiton Coast Guard Office o dida hiton kanan istasyon hotline hiton Coast Guard, adi 09453984795, 09453984795. So, siya in inaalayon, nakikialayon adton Coast Guard Eastern Samar, ngada hadton aton mga kasugbong nga nagbiyabiyahe ha kadagatan, nga kon may-ada niyo kitaon didto ha kalalawdan, in pakig-aral na la ini niyo hiya in sapura. Siring dida hadton aton mga kasugbong hadton Coast Guard ngan makipagsumpayan hadton kanan istasyon hotline na 09453984795. Kakulop daw gud ini mga banda alas 7 han evening nga sa naton nga kasugbong, hi Mr. Marlon Picardal Rebechi, in nahulog dida hadton niya sinasakyang pandagat. 42 years old ini hiya, taga Barangay Trinidad han bungto han Oras, pero ini nga insidente nahitabo dida naman hiton katubigan hit Barangay 12 hiton Dolores. Bungto hiton Dolores, okay, mag-anyaw in nga bungto hiton Dolores ngan hiton Oras. Iyo, okay, in nasakay ka ngani hit pump boat, danay ura-urahin ka mabalod. May talaga mga higayon nga pinagsusubida it magtaas nga mga balod nga matitisod kita. And nakasabing pala danay mahuhulog kita dida hit sinasakyan nga pump boat. Ay, sana mahiag-ian in, ano. Pero waray didi sabi ha, kon hanan niya sinasakyan nga sakayan pandagat. Aton la at ehemplo. Sana makit-an in an aton mga kasugbong nga mga parapangisda. Asya it adto it picture ni Sir Marlon Picardal Rebechi. Ada po in nga paanunsyo dida hiton kanan Coast Guard Eastern Samar official FB page. Ira igin-post usa na ka oras sa nakakalabay. Samtang 34 minutos na, anay. Uy, talaga, nakapag-break time didi an aton kasugbong. Kay aman di man kun ikaw, Ate Sok. Nakapag-break time ka gad man han pa-birthdayhan ni Ate Daisy. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 36. Nagkapag-break time talaga didi. Oy, thanks much ngay-an, Ate Daisy, han pa-birthdayhan. Kano tan birthday ni Ate Daisy, Kuya Alquin? Naubos na kuno na niya pa-birthdayhan, nahihalimot ka pa an birthday. Iyay! Kan grateful. Balita ko dida ini han Akense, ato niya birthday. Garing wara kita kasi kakulop. Linauga kasi kita. Lakip iton hiton aton nag-share. Uro nina hadton aton ginlalaugan, tinimpaugan nga committee hearing, hadton Committee on Transportasyon, Committee on Transportation. Hadton Sangguniang Panglungsod, anay adi in aton kagyat nga panawagan. Para hadton may mga katuyoanan ha, hiton Borongan Comelec Office o Commission on Election, Borongan City, ilabi na adton tikuha han kopya hadton ira voter certification, ilabi na an mga young ones, kay this coming Saturday, adton mga poblasyon, barangays, hikamo adton mga benepisyaryo, ano, han Direkta Ayuda Program, hikamo an igin-schedule para han pagsubmitar han iyo mga aplikasyon, so, usa didi hiton mga requirements hadton voter registration. So, kon may-ada niyo tuyo ha Comelec Borongan City, yana nga adlaw han Tuesday, tapos buwas, Wednesday, Marso 18, ngan hiton Marso 19, so that's a Thursday. Adto ha kabarangayan an aton mga kasugbong han Borongan City Comelec Office para magdumara hin satellite voter registration. So, buot sidngon, an ira mga ekipahes gindadara it nira ngadto hiton site hit voter registration. So, diri po kamo maisyuhan hiadton kopya han iyo voter certification nga nagpapibilin ini hiya nga libre hasta ngada. Yana, thanks much man no gobyerno kay sadto tag 75 pesos in hiya. Dida na la kam hita Biyernes kay waray hira schedule hin satellite voters registration this coming Friday. So, ada adton mga ekipahes han City Comelec, adton ira computer ug iba pa nga mga kagamitan. Dumi talaga na mahit kawani iton City Comelec office iton pagtagad. Bisan kon adto hira ha barangay, an iba adton mga staff ni State Election Officer Attorney Bless Desiree Enciso Duson, syempre diri it ano in, diri it pirmi it abri ita ira opisina, siya la nga diri hira kaka-issue hin voter certification. So, dida na hiton Biyernes sa mga kapatid. And take note, ita voter registration until Mayo 18 na la po hiya. Para ini hit tiarabot nga BSKA this coming November 2. Dida pa gud hit kalag-kalag. Iyay, hin magkabuhat it hira. Pero joke la, ha? Adi, ngadi kita an aton ginlalaugan. Balitaw, happy birthday anay ngay-an. Damo pa naman an aton mga my friend nga nag-birthday yana, mga kadungan han, kan, kuan yan, Domingo. Domingo was 15, Marso 15. Nag-birthday hi Ate Daisy, nag-birthday pa an aton masugid nga tigapanmati ha DYS, an palanggases ni Nanay Bibi, hiyo Kuya Pacho. Kasangkulop da man an birthday. Sugad man an aton big girl nga umangkon ni Fatima, dida da man han, ano in, Domingo. Nag-kayaking kaya kamo, Fatima, kan Abong? Pag mag-kayaking ada nga hi Fatima, dinhi pwede sakyan pa hin iba adton iya kayak. Kay matagob. Balitaw, happy, happy birthday. An mga nagbe-birthday yana ngan belated happy birthday ngada kan Ate Daisy. Thanks much, bunso han pa-snack. Blessing pa more. Balitaw sugad man liwat ngada kan Kuya Uyo kan Patio. Didi naman ha Barangay Sungko. Sureness, ginhandaan hiya ni Maisel. Ngan pa kan Fatima. Blessing pa more. Anay, ngadi kita hiton, kay singabuton naton an aton oras. Ngadi kita han gindumara nga committee hearing hadton komitiba han transportasyon han Sangguniang Panglungsod han siyudad han Borongan, kon diin ira gintratar adton iginpaabot nga komunikasyon hadton aton mga kasugbong han sektor han transportasyon, partikular na adto han Borongan City Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association, kasumpay na in han ira gin-aro nga fare adjustment hiton tricycle, dara na ngani hini nga sagunsuna nga pagminahal hiton petroleum products. Sinselyo ang patigayon nga Ba, oo, diri na la sinsilyo yana it presyo hiton petroleum products. It ira itinitibog hiton ira tricycle. O, bisan pa naton mga kasugbo nga mga motorista. Pero naka-focus at hadton aton mga kasugbo nga mga trike driver. Asya it an upod han gintaga dida han nasabi nga committee hearing. Adton petition iginsalawad han Borongan City Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association han siyudad han Borongan o BCTODA. Kasumpay naman hiton pagtaga fare adjustment hiton tricycle. Yes, adton nag-preside, nanguna nasabi nga committee meeting, siyempre, adton chairman, chairperson han nasabi nga komitiba, Committee on Air, Water and Land Transportation, hi Kuya Ian, SPM Ian Ervin Galo. Kaupod niya adton iya mga kausahan na komitiba, Vice Chair po in hi Kuya Melcho, hi Mano Melcho, Engineer Melcho Arago, sugad man hi Consi Picoy, SPM Fritz Bailonoy, ngan siyempre presente adton aton mga kasugbong an BCTODA, nakada hi Mano Joseph Capada, ngan adton mga presidente han magkalain-lain nga mga Tricycle Operators and Drivers Association, bisan pa ngani han aton mga kasugbo nga trike driver nga diri bulig hin anuman nga TODA, sugad kan Mano Maning at iba pa. Ngan, siyempre, an aton mga kasugbong ha City Hall, an mga kawani, an nanmumuno o representante han mga nanmumuno han mga buhatan han City Hall nga may kalabutan ngadi naman hiton pagtaga franchise it motorized tricycle for hire ha siyudad han Borongan, ngan sugad man an aton mga kasugbong nga kaapi po hiton Tricycle Franchising and Licensing Board, iton o TFLB. Hiton TFLB, iton chairman po hini, iton chairperson hiton Committee on Transportation ha Sangguniang Panglungsod. So, hi Kuya Ian Damahin, iton chairperson. Tapos, kausa damahin niya, kaapi damahin hini nga board, it iya mga kausa, it iya komitiba transportasyon, tapos iton aton mga kasugbo nga BCTT, basta it nga mga nanmumuno hit buhatan, didi naman ha City Hall, nga may kalabutan hiton pagtaga franchising hiton mga tricycle dinhi ha aton. Sugad hit TFLRU, lakip an aton mga kasugbong han City Traffic Management Office, tapos iton aton City Mayor, usual nagpapadara la hira hin representante, sugad man iton buhatan hiton City Vice Mayor, ngan an aton liwat mga kasugbong han BPLO. So, asya it hira didto an presente. Tapos labot la, ano, hadton pagtaga fare adjustment nga gin-aaro han transport sector, han tricycle nga transport sector dida siyudad han Borongan. Upod pa an gintratar adton iginpaabot liwat nga komunikasyon hadton aton mga kasugbong han Barangay Sungko nga konseho. May kalabutan hiton mga insidente dida hit ira barangay hin reckless driving hin van for hire. Ngan ini nga mga pagtaga reckless driving incident, na-capture ini hiya. Dida naman hadton ira CCTV. Tapos masuna pa gud. Klarix talaga it kuha it image. Ira video nga napoproduce iton ira CCTV. So, siya it lakip adto han gintratar dida han nasabi nga committee hearing. Nga di kita, ano, hadton ito na nga pagtaga fare metrics, hadton pag-aro hin fare adjustment an aton mga kasugbo nga trike driver. Ira po hadto gin-aro nira, ginbasa didto ni Mano Joseph adton ira petisyon, do dida han ira petisyon, nagkamay-ada liwat hin mga suggestion nga may-ada liwat mga change, ano, han mga terminology nga diri, siyempre, an kabug-osan hadton Ordinance 248 an liliwaton, kundi la may la didto an ira ginaaro nga portion, part, parte, probisyon. Dida naman han nasabi nga ordinansa, ilabi na adton, eto, partikular dida adton section, an ira karuyag ma-change, adton section 28.2 han nasabi nga ordinance, Ordinance 248, in nga integrated pagtaga terminal operation in nga ordinansa didi ha amon nga kuan iti dida, gintarirok na it an ngatanan nga mga pagtaga transport, nga mga ordinansa, mga palisiya didi ha amon nga syudad han Borongan, asya it nga ada na it hiya hit nga Ordinance Number 248. Kay dida hin nga Ordinance 248, mahinumduman ka, dida han tikahuruman at an ano in, an pandemic, nagkamay-ada kita, di ba? Naghuot kita ha, didto ha SP Session Hall. So, asya in, dida in nahimugna ini nga mga, ini nga, adton itsa na nga ginbabasran hiton aton nga taripa hit tricycle. Partikular an ira karuyag i-change iton nga probisyon nga 28.2, automatic fare adjustment nga nasiring dida, for every 15 pesos nga increase an oil, pag-increase hin 15 pesos, pag-rollback hin 15 pesos, as the case may be, han local pump price, hadton, ini na nga itaribog, iton nga specific didi, an giupihi daw gud nga gasolina, premium or platinum nga gasolina, kaka-relate kamo hin it may mga sasakyan, taghiatos ko mga nin bisikleta, dida Caltex station. Automatic daw gud, asya kasi at an ginbasihan hadto, nga magkakamay-ada hin 10 porsyento nga adjustment dida hadton basic fare, han ngatanan nga ruta, ha ilarom ha nasabi nga ordinansa nga diri na kailangan in further legislation, kun diin magpapagawas na la hin executive order adton local chief executive. Asya an ira ini karuyag ma-change kasi tuo pa nira, kasi hini nga hiton hiya nga probisyon, hadto han pag-iristorya hin, nagkamay-ada hin public hearing, an presyo hadto han gasolina is 67.55 o 67 ngan hin 55 centavos an kada litro. Dida han ira pagmatik-matik han presyo, kun diin an nag-tutor hadto, an ira mentor hat didto hi Sir Napoleon B. Bitay. Ginbutang at nira nga 72 pesos. So, kay kung andamat nira, ginhunahunaan na, sige, di may tunnel ita pamresyohan hit gasolina. So, ginsabi didto, kun an 72 madudugngan hin 15, 72 plus 15, di ba, 87. Tapos may pa centavos. Madudugngan hin 15, tapos kun it nga 72, maibanan da man hin 15 pesos an presyo, may-ada daw gud automatic nga fare adjustment nga 10 Ngan diri na magdidinumara, maghihinimo pa hin mga public hearing, committee hearing, kundi gintuinan na dinhi han nasabi nga ordinansa nga adton local chief executive, adton mayor an magpapagawas na adton executive order. Kasi para ha ira, ini daw gud nga 10 porsyento nga i-change adton presyo. Kay na nagdidinugang man, so gi-increase, in guti daw gud it hiya. Diri kakasapong. Kumbaga, nagdidisbentaha hira. So, asya it an ira karuyag ma-change. Ginpakiana naman hira han komitiba. Pero may tayo karuyag nga umento. An ira ginsabi, adton aton mga kasugbong nga mga trike driver, ngani adton usa han mga trike driver didto, hi Mano Maning, nag-suggest nga in behalf man hadton mga trike driver nga 15 pesos. Adto ginaaro nira nga minimum fare, an pinakaminos, kon it aton yana 11 nga magigin 15. Siyempre, kon magsasabi ka hin pamresyohan hit pasahe, may it ig-justify kay ano nga 15, diri 14, diri 13, diri 16, adton ginaaro nga dida han minimum, an baseline ba, an pinaka-basic nga pasahe han kanan, ano ini, hilipot nga ruta. So again, maupay kay nakataman ni Sir Nap nga in hiya didto an naghihimay, nagtututor, no, kon tipaunan-o adton pagkwintada, alagid-agid hit pagkwintada hit LTFRB, pananglitan nagkakampapatuman da man it hira hin mga increase o pag-iban hit pasahe, kay diri la da man it hiya ginngungulikulikong sa syaat. And ta kay mahagos man it hin pananglitan, mag-come up hira hadton ira na pag-justify hini nga amount. Ira man it igprepresentar kay may man da man it say kita nga mga sumarakay, so maproseso hiya. So, asya ngani, dida hat nga ordinansa ini nga gin-consolidate ngada han 248 nga ordinance in asya nga gintagan, ano, nagkamay-ada hin automatic adjustment o may proviso didto nga adton local chief executive in gintatagan hin katungod, otoridad nga magpagawas hin executive order pananglitan ma-increase. An aton ginsabi kanina, increase or decrease hin 15, hin 15 pesos, an baseline is 72 pesos. So, may didto naman suggestion kay ada na man it nabutada na man it, as in, na-eksperyensya na man it nga pag-in-increase-on hita petroleum products, particular na it gasolina, ginagamit hin aton mga trike drivers. So, nagkamay-ada liwat didto, yan ni Kuya. May na-suggest it hira, ito ni Mano Chris Afable. Nira didto nag-share hadton ira mga hinaing, hadton mga trike driver. And adton ira suggestion liwat nga why not in sugad ka national government nga nagpapatuman da man, di ba, dida ha kahiluagan, nagtikang na hin national government, ipinagi hadton DSWD, paghatag hin fuel subsidy, bulig ngada hadton aton dida ha transport sector. So, asya da man in an usa didto han kinikita nga mga pitad, mga measures nga magigin solusyon, pagbalangibang, pag-mitigate hini nga masiil nga epekto hiton paghinitaas hit presyo hit petroleum products nga diton sektor an transportasyon, ngan mani bisa hi kita liwat an diri adi ha transport sector. Kay hini da man nga paghinitaas han presyo, di ba, may domino effect nga di naman ngani hiton aton igasarun-ad, partikular na hiton bugas, ngatanan nagmamahal hiton presyo. So, ginkatarantuhan dinhi han nasabi nga committee hearing adton inputs. An ginawas didto nga mga proposisyon, mga ideya, in igpapaabot ngada naman kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agdam. Ngani kon hinunumdom kamo, dinhi hadton naglabay nga press conference, ginsabi adto ni Mayor Agda nga usa ngani an iya suggestion ito na nga adton LGU, aada ginhunahunaan adton pag-provide hin fuel subsidy, iton pagkakatarantuhan kon asya man, kon pira adton mahihahatag, kon asya man nga na magigin pamaagi. Sana magka-reunion in hira ASAP para masolusyonan. ini naman ma-mitigate iton mapaol na nga epekto hiton, ini na makuri nga epekto, masaol nga epekto hini naman nga pagminahalan hit presyo hit petroleum products nga diha aton, hiton aton mga panginabuhi, pagkaukay ha matag adlaw. Ngani, di ba, kinita kita hin post adton pira nga mga LGU, sugad han LGU Calbayog, in ginsasabi didto nga diri hira magpapatuman hin fare increase, lugod aada hadton ira plano paghatag da man hin subsidiya ngada hadton ira anadi ha transport sector, sugad hadton tricycle nga drivers, operators nga sektor. Kasi siring pa ni Mayor Agda, kon magpapatuman hin fare increase, in may-ada man hin masaol nga epekto ngadi naman hiton riding public. Kasi sa totoo lang naman, hiton da makikita an mga sumarakay, wara man da mait paghitaasan hit income, so ngatanan talaga kita hin kinukurian. So sana ASAP, asya adto iginpatapod hadto ni Conse Ian nga ha gilayon mag-audience hira, no? Adton aton mga kasugbongan, TFLB. Siyempre, pag sinabing TFLB, represented na da mait iton aton mga kasugbong dida hiton transport sector. Aada adton na-represented dida hi TFLB hi Mano Joseph. Tinaglawas hiton federasyon han sektor han pagtricycle dinhi naman ha syudad han Borongan. May na la kita sa 4 minutos. Dida naglabay nga sesyon, aton la ipasiuna, gintagan liwat, ano, hin pasidungog hadton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, hadton aton young ones. Outstanding Boronganon Professional, hi Ate Noemi Abing Corrado, ka-barangay in hiya ni Kuya Joey, didi ha Barangay Bato. Pudo in hiya nga anakis nira Mana Noemi ngan ni Mano Edgar Corrado. Iya in ginpasidunggan in, iginduhol hadton Sangguniang Panglungsod hadton plaque of recognition, appreciation, ngada kan Noemi, hadton iya hini pagin top notcher. Top 9, ano, rank 9, dida hadton kahuman pa la nga nurses, ito, an examen han kana nursing licensure examination, Philippine Nursing Licensure Examination. Siyempre, labot la kan Noemi, adton naghuhurma nga magin outstanding professionals sa aton mga young ones. Adton mga produkto han Eastern Samar State University, siyempre, gin-recognize da man hira Sir Pagatpatan. Pinarawat liwat, receive liwat hin plaque of recognition hira Sir Pagatpatan ni Doctor Andres Pagatpatan, an presidente hiton Eastern Samar State University, ngan adto nagmamayuyo liwat hadton College of Nursing and Allied Sciences. Didi naman an mga kurso ha ISSU, hi Ma'am Rina Glorian Capada. Ngan adto na pagduhol han nasabi nga rekognasyon, pinangunahan adto ni City Vice Mayor ni Kuya Eman Tiosongco, kaupod adton mga magbaralaod han syudad han Borongan. Usa adto han mga highlights an gindumara liwat nga sesyon han Sangguniang Panglungsod 38th regular session han naglabay nga Lunes. Han Lunes han aga, didi naman ha Sangguniang Panglungsod ha syudad han Borongan. So, an iba pa nga gintalakay dida nasabi nga sesyon, aton it ig-share, damo pa naman didto in mga pagtaga-kolaborasyon, partnership, han LGU Borongan with NGO, local and international, labi pa han magkalain-lain nga mga buhatan han ahensya nasyonal para mahipatuman adton ira igin-implementar nga mga programa dinhi naman ha lokal nga pamunuan o dinhi ha aton ha syudad han Borongan. So, asya la anay. Damo na la nga salamat sa adton aton mga kapatid, mga kasugbong nga aton pinakikisuyuan para naton may mai-share nga mga impormasyon, kasugbong nga kahanginan. Syempre, an aton mga kasugbong nga buhatan ni SPM, ni Kuya Ian Galo, thanks much. Ngada kanda Cindy and Company, ngan sugad man didi adton aton mga kasugbong han SB Secretariat, adton kan Sir Abit Acampado staff, adi hira Ate Mamang and Company, ngada kan Kuya Noynoy, thanks much, Noy. Di ta na la mausa-usa hira, yes. Kanda Joe, kan Eva de Baker, kan Lisa, tanan na kam dida. Kan Maria Makiling. Ngan syempre, an aton liwat mga kasugbong, didi naman ha Liga ng mga Barangay, thanks much hadton pa-internet. And, uy, sakto na alas 5 ay kambabaya kay kataliwan naton magbalita ha news update. Masunod dayon adton Ballroom ng Bayan and More, ngan aton makakausa hi Ate Daisy Lalusa Belizar para kam magsaradyaw hiton hiluag nga dance floor ha Universe. Pero antes hiton magbabalita na kita news update. Ngan syempre, ang ngaran po hiton amon SM kan Tita Ruth, kan Ate Ruth Rivera Abunda, tita ni Jennifer. Thanks so much, ate. Sugad man kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan syempre an aton super taking engineer ha Master Control, hi Kuya Alquin Baldonado. Salamat. Magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, an aton ig-share. Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Yes, an aton ig-share nga balita, news update, an aton tinambungan nga committee hearing, kasumpay han pagtratar han Committee on Transportation han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan han petisyon nga iginsalawad han grupo han tricycle nga transport sector han syudad ngan sugad man han konseho han Barangay Sungko. Adi adton aton balita. Pinangunahan ni SP Member Ian Ervin Galo, Chairperson han Committee on Air, Water and Land Transportation han Sangguniang Panglungsod ha syudad han Borongan, kaupod hira SPM Engineer Melcho Arago ug SPM Fritz Bailon Oy, nga mga kausa ha komitiba, an gindumara nga committee hearing han nasabi nga komitiba han Lunes, Marso 12, nga ginbuhat ha City Mayor's Conference Room. Gintratar han nasabi nga committee hearing an ginsalawad nga petisyon han Borongan City Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association o BCTODA, kasumpay han tricycle fare metrics sa syudad, kon diin gintalakay adton mga proposisyon hin makatadungan nga fare adjustment sa pamasahe han tricycle ha syudad han Borongan. Kadungan hini, gintalakay liwat an posibilidad hin pagpatuman hin fuel subsidy an lokal nga pamunuan para han mga trike drivers operators sa syudad. An nasabi nga mga proposisyon inigpapadangat ha gilayon kan Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda. Samtang gintratar liwat adton report nga reckless driving incident sa Barangay Sungko, kon diin iginaalegar hin usa nga vans for hire. Ini nga mga insidente in iginplastar han mga opisyal han Barangay Sungko han nasabi nga committee hearing. Tinambong hini nga katitirok adton mga membro han Tricycle Franchising and Licensing Board, TFLB, an hintutungdan nga mga kawani han lokal nga pamunuan, mga presidente han mga Tricycle Operators and Drivers Associations o TODA, pira nga trike drivers, mga opisyal han Barangay Sungko nga pinangunahan ni Punong Barangay Leslie Nicart, ug an representante han GATSCO. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential